Diretora Ezekutivu Fundasaun Mahein, Abel Amaral hateten, wainhira fasilita kartaun eleitorál no pasaporte ba sidadaun estranjeiru liuhusi dalan ilegál ne'e krime. Tuir alegasaun, sira hetan kartaun eleitorál no pasaporte, ne'ebé tuir alegasaun dehan fasilita husi partidu polítiku balu. Ida-ne'e ita kondena. Mezmu ke investigasaun seidauk fó sai, maibé ema sira ne'ebé maka hetan kartaun eleitorál no pasaporte Timor, ne'e hatudu ona provas. Agora, ita husu autoridade PNTL, autoridade seguransa sira, atu bele asegura, atu bele halo investigasaun, atu nune'e bele hatene oinsá mak nia bele hetan. Sé-sé mak envolve, sé-sé mak fasilita. Se partidu polítiku balu mak fasilita karik, tenke hato'o mós ba SN para bele fó sansaun tuir lei eleitorál ne'ebé mak iha. Agora, fasilita entidade, fasilita kartaun eleitorál no pasaporte ba sidadaun estranjeiru ho dalan ilegál ne'e krime. Entaun, ita husu ba Organizasaun Investigasaun Kriminál atu bele investiga para hatene motivu sé-sé mak envolve. Tanba imposivel se ema ida rua de'it. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.